Ingabhelola ngozondo khubona oqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa. Seniphakamisa lokubantu abadala nje basiqhela ukwenza. Kaloku namhlanje ngolosithathu usuku apho sesincokole khona kezinto ezinyangayo. Sincokola ngamachiza okunyanga, sincokola ngamanzi, siphethe kaloku lo magqabi, siphethe zongcambu. Ngaye ulosithathu kaloku lusuku esiyaziyo ukuba abantu sebengxangile, sebelindile. Bafuna uyazi uba yintoni kaloku namhlanje eliyeza liphethweyo. Omnye uphethe i-counter book yakhe uyawabhala la mayeza, abhala uba lenzani. Kufundwa njalo kaloku mntana omhle ukuba nathi sihamba siyofunda kwezethu iikona. Silungise le nto siyenzele ukuba ikwazi ungena kule video, kule mizuzwana. Nawe uthathe kaloku ngethemba lokuba nawe uyochazela abanye. Ungafundi apha and then uyithathe le nto yothi yimfihlo yakowenu kodwa yimfihlo yasesidlangalaleni. Sifunda olo hlobo lokubantu abahle. Njengoba siyazi ukubana ngolosithathu sesiphathe elo yeza, namhlanje siphethe uvuka kwabafile. Sithi kaloku wena mntu ufuna ulandela zonke izincoko zanamhlanje, ungaya nakwiividiyo ezingaphambili uyova ngamanye amayeza esesikhe seza nawo. Maninzi kaloku esesiwaphethe sawachaza. And uba uyaqaphela, there's something common kuwo la mayeza, particularly la siwaqale ngoMarch. They all have something to do with the respiratory. Siphethe kaloku kuba sizama uncedana nayo le ngxaki yesi sifo sinyangwayo ngendlela engaziwayo. Abanye baphatha utywala, abanye baphatha lena. Sizama unyanga ezifo abantu abahle kaloku akabikho mntu unazo impendulo. Nawe uzane yakho impendulo ngaphambili. Sigawula siwarhuqe ke sincokole ngalo eliyeza ekuthiwa nguvuka kwabafile. Linamagama amaninzi ke, linamagama amnandi eliyeza. The most common ke is the English name ekuthiwa ngu-resurrection plant. U-resurrection ke siyazi laa nto kaYesu yolala avuke, kuthiwa yintoni sithi zimngcwabile nawe kuyavuka, is resurrected. Kukuvuka kwabafile ukuba resurrected. Thina sithi nguvuka kwabafile ngezindebele bathi umazifisi. Umazifisi bayibona le nto ingathi noko ayiyo le nto yenza, ithi engathi asifisa nje le nto. Abathi bona ivuka kwabafile bathi azifisa le nto. Siphethe lo mazifisi ke namhlanje i-resurrection plant. The botanical name ke nina sebefuna uliva eligama bathi Myrothamnus flabellifolius. Elo gama ke limnandi litshoyo. Nansi ke into esifuna ukuxela yona ke mntana omhle. If you go to your Google, you go to your YouTube, ufike uthi resurrection plant, uzawubona iindidi ngeendidi zee-plants ekuthiwa ngo-resurrection plant. Kaloku uvuka kwabafile lona nathi thina abantu basebenzisa amayeza simazi ngomazi uzindidi lovuka kwabafile. The most common xa uva ngabantu abathetha ngovuka kwabafile bazawuthi uvuka owutshani. Those are Zulu speaking. Uvuka lona oyingca. Simbona ingathi yingca. Those are twigs that are dried twigs. Ngulona ke sithetha ngaye ke ongu-Myrothamnus flabellifolius. Ngulovuka oyingca, ngulovuka oyishrub. Is a plant. Uye ke lovuka sithetha ngaye. Ukhona uvuka ekuzothiwa nguvuka olixolo, yena usuka emthini. Kube khona uvuka wasesidulwini, bathi nguvuka emalibeni. Ngulona bamsebenzisayo kootata bezigubhu xa bevusa izipoki, xa bevusa izonto zihambayo. Nawe ke mntana omhle othe wabethwa ngesilwane, xa besikhanda esi silwane besithumela kuwe, basivusa ngaye lo vuka wasesidulwini. Kubekho ke the most common vuka amongst abantu abamhlophe, the resurrection plant, bayibiza ngokubana is a rose of, libele ngokeligama, but i-rose of what country ndilibele lilizwe, but lona uvuka uvuka wase-desert. Ukuba uyamjonga is the vuka odibana naye, noba uye ku-National Geographic xa bethetha ngovuka bathetha nga-this particular vuka. Lona uvuka wase-desert uyakwazi ukuhlala ngokuthiwa yi-Rose of Jericho. Bendilibele ligama yacaca uba ndisakhonzi kakuhle kuba kaloku iindonga zeJericho bengafananga ndiyazilibala. I-Rose of Jericho iyakwazi uhlala 20, 30, 40, 50 years. Yome nkqo ihleli kulaa kona until you give it a drop of water uyibone nansi le nto iyavuka, nantsi lo vuka avuke abe yiloo nto iyiplanti entle, iphume ii-seeds, iphume yonke le nto iphumayo ibe sisityalo. I-Rose of Jericho
nezi ke ezifana lesithetha ngayo i-myrothamnus flabellifolia nayo it will be as dry as you can imagine, kodwa the moment idibana namanzi iyavuka le nto kuba kaloku inguvuka kwabafile. Umbuzo ke ngoku tata uBhele, njengoba xa sincokola ngezi zityalo uzawuthi medical yenza into ethile, wenzani uvuka medical? Zininzi ke izinto ezenziwa nguye uvuka, but in the main uvuka utreata i-respiratory conditions medically. Wena mntu une-asthma, ukuba uyakwazi umfumana lo vuka, if you are lucky umfumane eseneza leaves zakhe, kutshiswa zona kaloku kurhogolwe. Wena mntu uthi unazo ezi respiratory problems, uvuka unecamphor abe ne-eucalyptus, zezi zinto uthi xa uphefumla uva tyhini i-chest iyavuleka. Treats i-common cold, treats i-cough uvuka, treats i-TB. Bakhona abantu abasebenzisa kula mazwe yaseAfrika abangenazo ezi antibiotics, basebenza amayeza esintu. Uvuka ke ngomnye wamayeza asetyenziswayo. Wena mntu ne-respiratory sithi you burn the plant, you inhale the smoke. Ukuba you are lucky ke uzayifumana le plant isenala magqabi, bathi ingaske uyitshise isenala magqabi a-green, because that's where the eucalyptus and the camphor is. Wena mntu ne-chest pain, wena mntu ke othi une-menstrual problems, uyamsebenzisa uvuka. I read somewhere kuthethwa nge-urethral problem. Uba unengxaki ye-urethra, uba unengxaki yesibeleko, kuthiwa uyathatha lo vuka umqhumise uchophe phezu kwakhe. Andikho sure ke noba bendikhumsha zona xa ndithetha ngee-urethral problems. Kunzima xa sewuphethe uvuka, siyemka isilungu mntanomhle, uhlekwe nangabo ufunda nabo, uthi engathi wayizazi nje izinto esikolweni, uthi engathi le nto zamayeza zininzi waligeza. Sixoleleni bantu abahle, xa siphethe uvuka akuvukeki, sithethe urethral problems. Sixoleleni bantu abahle, sizama ukukhumsha apha, kaloku sifuna abantu basithathe serious. Xa ukhumsha abantu bakubona uba ingathi indoda erayithi le urethral problem. Is also bactericidal le plant. Ukubana ke kuthiwa into ethi bactericidal, iyayidestroy ibacteria by breaking it. Le cell iyi-bacteria. Zikhona ezi that will inhibit growth e-bacteria, zikhona ezi that will kill the bacteria. Lena i-plant does not inhibit, it kills the bacteria, is antioxidant. Uyayiphunga le plant njengethi uthathe loo magqabi, okanye uthathe loo nto seyomile uyibilise mntanomhle uyenze iti, uyaphunga. Zikhona ke nee-essential oils that are extracted from the leaves, abantu abakwazi ukwenza. Wena mntu uthi ndinengxaki ye-nose bleeding, tshisa uvuka, urhogole lamsi. Ikude kaloku le kaka yendlovu. Hayi, uba unengxaki ye-nose bleeding abafuna ikaka yendlovu, hayi fumana ilaphu elimhlophe. Ziyenziwa izinto utreat i-nose bleeding. Naye ke uvuka uyangena kwezi zinto that treat i-nose bleeding. Ayinoko abantu abahle bayadikwa ngumedical, bathi thina sifuna amayeza, siyathakathwa. Simthini lo vuka ngokwasemayezeni asekunyangeni? Mna I keep emphasizing, if awumazi umedical, game over mntanomhle. Xa simgqiba umedical masingeneni kwezi zalapha ekunyangeni ukubana sinyanga njani ngaye uvuka. Okokuqala ke uvuka uvusa amayeza. Ukubana wena unaloo nto ububhiziyo loo mayeza akho, aqomba ingathi ixesha lihambile okanye la mayeza akho ingathi oyisakala, amayeza ayalala, uyawavusa ke ngovuka. Abanye bazawuthi thatha iphakama, but others will swear ukuthi uvuka uwavusa better amayeza. Wena mntu ke ogula into engaziwayo, kudala ugule, uyagula lo tata ulele ebhedini, baza kuhlanganisela ke indlela zokuhlanganisa, bakwenzele izinto zokurabha, bakwenzele into zosela, bakwenzele nokunye okuninzi. Uvuka abamshiyi kuba kaloku kuthiwa makuvuke wena kule game. Naye ke lo mntu uthe wathakathwa ngabathakathi, bamthakatha bafaka amayeza okubana ngubhabhayi, makahambe ohlala kwabafile. Uvuswa ngovuka ke, kuphinde kufakwe nala mayeza kubethwe ngawo.
la mayeza uba uyohlala kwabafile aphinde athathwa afakwe kuvuka kuguqulwa izinto mntana omhle ukuthi into mazibuyele ebantwini bazi uvuke wena bakubone abantu abathakathayo ingathi usisiporho esesileli phayana kanti uyaqathula gqitha apha ecala kwabo uncedwe nguvuka. Siyamfaka ke xa senza into zokuchela xa udibanisa ke amayeza akho kutshiva kodwa funeka ukwazi uba umhlanganise uvuka. Ukuba uzukwazi umhlanganisa usenokumosha mntana omhle kwiziphondo funeka ukwazi umthethisa uvuka xa sisenza iindlela zokuqinisa le mizi sihambe siqinise izinto ziqiniswayo uyafakwa uvuka thethiso ukuba ukwazi ukumsebenzisa uvuka uzawuvusa nezinto ubungafani uba kuvuse zona. Umzekelo wena uzosebenza kulo mzi kuthiwa izoqinisa ufake uvuka kanti wena uvuse ezi zinto zalapha kuthiwa emva kubhele wayelapha hayi kuwesi siyakrwitshwa nathi ithi ncinqiza phezu kwendlu bezingekho ezi zinto utyholwe ke mntana omhle kuthiwa wena wamba ushiya iinyoka zakho kule mizi kanti nguwe awukwazanga usebenzisa uvuka wavusa izinto ezingezizo. Bamsebenzisa kuvuka njengoba besikhe satsho tata bezigubhu xa benza izigubhu zabo, izigubhu zasekuthwaleni hayi asinagazi esasekhaya sisigubhu esihle it doesn't matter isigubhu xa sigqityiwe ukwenziwa eso sigubhu xa sivuswa bazawufaka amaphaka amathile bafake oovuka aba bavusa izithunzela neziporho nezinyoka zabo abathwalisa ngazo ezinyoka. I'm told bona bathanda uvuka lo wasesidulini ekuthiwa nguvuka emalibeni kuba kaloku kuthiwa yena nguye okhawuleza uvusa ezi ziporho. Siyamsebenzisa kuvuka naxa sigqibile ukwenza izibunge, etha isibunge uthathe ezo ntsuku umntana omhle usichenge esi sibunge usitethise esi sibunge. Xa sowuqonda uba ugqibile usenza isibunge sakho wenu funeka usivuse ke mntana omhle usithethise ukwenzela uba siyazi isibunge ukuba kufuna uba siyokwenza ntoni phi njani. Wena mntu ke uthi ufuna izibunge sinazo apha ekhaya, sinazo iintlanga zemali. Wena mntu othi ndidine ungabi namali ndiyaphangela imali andiyibona hayi mna ndiyathengisa kodwa heyi imali ayingena ndiyanoba zezifo zikhoyo nezenza abantu bagule bangakwazi uthenga okanye ndim ndivaliwe. Zikhona iintlanga zemali mntana omhle ziyafumaneka. What we keep emphasizing into yoba uhambe uyothengisa ibunge evenkileni is not going to help you xa isisibunge ungazukwazi wena uqale uzitrite. Xa sesilungiselwa uyivala ke sithetha nangawe ke wena mntu othi ndifuna ukwazi ngabo uvuka ndifuna ufunda kuba kaloku apha siyantluviswa apha sifundiswa nto ivakalayo kuloo YouTube. Iyavala ke i-registration nge-31st of July which will be Friday. Emva kuba ivaliwe ke you are not able to access the form kuba iba deactivated okanye what's the proper word, iba inactive ke mntana omhle la form. Izawuphinda ibe active next year February. Good news ke wena mntu othi awuzukwazi ujoyina uzawujoyina wena ngo-2021. That's good news number 1. I-good news number 2 zezokubana xa se uphinda ufika uzawufika ungabhatali eli xabiso lalo nyaka. It will be more kuba kaloku ngomnye unyaka. Kwi-economics ke bayasifundisa ukuba more is better. Yiloo nto nawe uzawufuna uba uyihambe le nqwelo xa se ino-more kuba kaloku laa more is better. Sithi ke bantwana bahle masiyivaleni kavuka okwa kaloku nje sizovumbuluka kwenye ikona xa sabe sincokola ngenye into. Sodibana Saturday ke apho sincokola khona ngezidla umzi okwa kaloku nje sithi makube chosi kube hele camagu.